Ake sibheke esifundazweni Eastern Cape lapho sibheke kakhulu isimo sesomiso njengoba ungqongqoshe wezamanzi nokuqoqwa kwendle uLindiwe Sisulu ebenomhlangano khona nohulumeni wesifundazwe eMonti namhlanje. Sixhumana nentatheli izindaba ze-SABC uAbongile Jantjies ocoshela lolu daba. Abongile, sikubingelele sikwamukele eindabeni zasemini. Sitshele ngokuphume kulomhlangano kaNgqongqoshe nohulumeni wesifundazwe. Ewe bihleli inhlanganiso namhlanje phakathi kwaRhulumente wephondo kunye nomphathiswa uSisulu nalapho bebedakanca izicwangciso zokuqubisana nembalela eziquba eliphondo. Uyokhumbula ubana lembalela eliphondo lideclare ubana i-disaster area nalapho iyintlekele. Kodwa ke uzosicacisela banzi ngezicwangciso abathe bazidakanca. Ngoku I'm now joined by the MEC for Cooperative Governance, uTata Xolile Nqatha. Tata, siyakubulela ngothetha nathi. Nilisebe nithetha ukuthini ngezicwangciso zikamphathiswa? Ndiyabulela msasazi, ndibulisa kuwona kuba phulaphuli. Singurhulumente silisebe. Siyavuya kakhulu ngotyelelo likamphathiswa namhlanje. Kuba le meko sikuyo njengokutshilo nawe kuyo intlekele ebangelwa ukuguquguquka kwemozulu. Ngoke siyafuna uzwelonke ubasebenzisane nathi ukhawulelana nalento. Sinezicwangciso ke ezinhlandlo ntathu. Izicwangciso zobana okwangoku sikwazi ungenelela abantu baphathelwa amanzi. Lento eselwa amanzi abantu amanzi ngamatanki ngezilori. Siphinde ngakhona sijonge lento ubana kona njalo kombiwe i-boreholes kusetyenziswe nemithombo kuphinde kucocwe amadama. Sifuna ukhawulelana khona nemfuyo ukwenzela imfuyo nayo ikwazi ufumana amanzi, ikwazi ukufumana nokutya bakubalele. Njengoba sinezicwangciso ke siyigadile nento bana kukho amangenela kuyo yonke lento into edibene norhwaphilizo. Ufumanisa abantu ngoku bayawathengisela amanzi ngabanye uba umuntu akanamali akawasela amanzi. Sawenza kunakhonako ke sisebenzisana uqinisekisa into bana siyamonitorisha sigade ubana into edibene nomkhonyovu abantu badibana ngalo mthetho xa ngabe besenza into ezinjalo. Siyaqwalasela ke into bana kufuneka sisebenzise ubuxhakaxhaka lento bakucocwe amanzi aselwandle akhutshwe ityuwa siwasebenzise ngoba kuyabonakala uba imbalela le yinto ezawuhlala kunye nathi akuzuphinda kutshintshe ngokuzawuhlala kunjena. Ngoke kufuneka sizame usebenzisa ubugocigoci banamhlanje sicoce amanzi kusetyenziswa amanzi olwandle acociweyo kwezi ndawo zikufuphi apha elwandle apha kwiphondo lethu. Sifuna ke ngoba umphathiswa uye apha wazibophelela uba sawuyifumana inkxaso-mali yongeze ke kwimali ebesinayo efikileyo phaya kwizigidi ezili-174 siliphondo. Songezwa ke phezu kwaloo mali kodwa ke wathi uzasinika iinkcukacha mva azipapashe kodwa noko ngumyinge ovakalayo uzakwenza uba sikwazi ubana sibheke phambili siliphondo. Mphathiswa, ngexesha siyabulela ixesha lakho. Okay, ndiyabulela kakhulu.